Ɛ nɛy ba South Sudan kuäärä kuany kɛ jɛ mɔ. Ɛ nɛy ba guiy ba kä yuɔr kɛ jɛ mɔ. Ɛ lat kɛ jɛn ɣöö ba ruɔ̱n 2023 ɛ jɛn ba guiy yuɔr kɛ jɛ mɔ. Ɛ rɛy kuny mɔ ɛ wa ba mi pär thilɛ bo̱ŋ rɛy mi bi te rɛydɛ. Bi na diaal kuany ɛ lɔr bi ram ɛ kuäär lɔcdɛ kuany. Ɛn ɣöö ba guiy yuɔr ɛ ni mi ci buɔ̱n diaal kiɛ pa̱a̱r ni diaal mat kɛ thok kɛl. Kɛn pa̱a̱r ni diaal bikɛ mat kɛ mal kɛ bikɛ mal nhɔk kɛ ɣöö bi yuɔr gui̱ni wee guäthdɛ kä ba guɔ̱r ni ŋuɔ̱t tin ca yiɛn piny. Kɛn naath tin makɛ jɛ lo̱ŋ ni ɣöö dee gui̱dɛ kɛ mal yuɔr. Cikɛ naath diaal tin kɔn tin te dee wec kä Juba. Cikɛ naath diaal tin kɔn in te wi̱i̱ni rɛ̈ŋni tin di̱t cikɛ mɛn ti Uganda, Kenya, Ethiopia. Kɛ naath diaal tin kɔn tin te kä refugee go̱r kɛn in ɣöö to dee gui̱dɛ kɛ mal yuɔr. Kɛ ɣöö dee kɛ loc dee wec. Cuc kɛn tekɛ rɛy tëk mi bɛc bɛc liɛp kɛn ni jɛn ɣöö dee guiy dee kɛ mal yuɔr kɛ ɣöö dee mal derɛ cu ben kɛ dee naath dee kɛ cu cieŋ ɛ lɔr. Ca lat ɣöö ɛn yuɔr guiy ni ɛmɛ ba jɛ yuɔr kɛ ruɔ̱n 2023.